Bo khe Thaohsouhtoi Reang se, bo bung khe cancer ong ye Paharpur ni se para khe, khe bung rangkhau poicha kaja yang bo ye sase ni nangthih le je de maya nang khe ong tongnai rao khe tongnang mong khe screen wo chung PhonePe ri ri nai. Khe akhe bo ye brang tma hing ye kau sa bini achaimo phoraimo. Do hing khe acha, ata nini mung bai nini para mung rao pho sa sa gari skang. Skang poila wo chini media takhu rao no hambai. Hing khe aini mung khe Sanjit Reang. Hing khe ang Paharpur bisi ni, taoh chung panchayat wo no tonglai ou. Khe bo chini panchayat ni under wo no klái ou. Khe taoh bo khe chini rugi kláinai khe, aibi Thaohsouh, aibi no kláilai ou chung pho. Khe abo je rugi mo, skang jatra ni brekhe saphi mi, ba brekhe klái tong thanng phi mi, abo dei rao no full detail nung sa sa khna mai khe ham nai. Khakchang. Hing khe first khe to bini bosi dei khe nomthoih khe gona ong sa ha. Gona ong sa ha. Hing khe ong samo ni hoite brang prai 5 mas ni skang bono doctor thanng ye nai lai ha. Hing khe asi sola serious ong ya kho ba. Hing khe Udaipur wo thanng ha, Amarpur wo thanng ha, khe jate operation sara wo de hamri la mai no. Jatra sa ha khe thanng thanng ha. Thanng ha. Khe thanng ye naimo ni pore khe tre khe tre tre bare ri, bare ri, bare ri, bare ri, bare thanng ha. Hing khe taoh bo koyek mas ni bsing yo khe bini ekdom serious condition ong thanng ha. Hing khe serious condition ong thanngmo ni pore khe Amarpur wo borti la ha. Borti lamo ni pore wo Udaipur refer ya pha, Udaipur ni GB ri ya ha. GB ni khe uchih cancer hospital wo ri ya thanng, cancer hing ye no ghushit khe ha. Khe tini brang samo ni karon khe bo no, ki nouhkhong bo asi kaja ya ba. Hing khe je tongmo nouh ni usa tausa bu phapai phakmo ye no nai ja ha ba. Khe rugi to tre se serious serious ong tong ha ba. Hing khe naimai ya no tong ha. Abo mi joto lugo rao no ba je kha gnang maya gnang uaingsouh, khasouh ye tongnai rao tong ja khe, je yakchihmo jora pho sisa chubalai mai khe, ta sisa de bo chini rugi no chung phlau ye nailai mai no hing ye. Bkhangma pho de mai ruh jana ni. Mai ruh jana hing ye tini chung bo udyog la ye nang no ma sakhlai se. Khe emne ong samo rao le bsa ma ser soka, taoh wo je baluh thanngmo? 5 mas, 5 mas plus ha, 5 mas lai ha. Bini le bsai rao le tong tong? Bini bsai kroi. Bsai kroi. Bsa tong ou mangnoi, mkhunoi, broi bai broi no, maha khe kai ha, hayouh thanng ha. Hing khe tre ma khe state, mung khe Khumulwng Khumphai Academy wo borti la tong, class 8 do taoh wo pore. Ma brekhe bsai bai le kaohlai tham de, ma thoi tham de, bini bsai le? Kaohlai no. Kaohlai tham no. Kaohlaimo rao le ba baluh lai phi ha? Baluh. Khe taoh, ada bo taoh klái tongma le nini kma klái? Je rugi klái tongma? Rugi klái tongnaima to emne chung IB no klái ou. Atio klái ou na. Bini mung le kma phi? Thaohsouhtoi Reang. Thaohsouhtoi Reang. Ma hingmo rao, ma hingmo khe kma? Ma hingmo khe Talai ma hing ou. Khe emne taoh, paithaohmo wo nung bo social media khe, social media dei khe, ma so kau kchaih chung lukurao no taoh waiha kaham khe sa samai kha ham nai. Hambai, joto bo chini social media through nai tongnai joto takhu khu ba hanong phaiyong rao no bo no keha request ba kabamung ma yaphaih phi ja ou. Chini mkhui yo Thaohsouhtoi Reang, tini bung no operation khe ye mai toi lai ya khe ye bini cancer hing ghushit khe mo bai. Khe chung ma bini mta song, bini achaimo rao bu tre khe jamai ya, rangkhau rikhau kroi ja ba. Abo mi otro je chini jonogon hing tongnai rao ba lugu rao hing tongnai rao nang sasi chubamo bai se jodi chuba mai kha hing khe, bo bini rangma pho de mai rihlai ja no hing ye chung pho je nuhsa ye khasa tongnai rao. Khasa ye tongnai rao. Hing khe je Reang mthoi hing ye khasa tongnai rao, Bru mthoi hing ye. Akhe baoh ye joto no sisa chubalai mai khe ham ou hing ye. Taoh le media ni madhyome joto chubalai ye, rugi rao pho hamlai phi tong jamo nuh phi jam ba. Khe chung pho ro rangkhau rikhau bu pailai phi ja ha ba. Khe chini joto jonogon rao no pho bo no kchaih mchu jam se. Hambai. Akhe taoh sisa nang ni bo bisi rao le buktui bisi la sing phi? Bisi khe Paharpur bisi, para hing khe balo no Korjaram para hing ou. Post office rao le buktui mai si phi? Post office pho Paharpur no. Hing khe nang ni PS rao le? PS khe Omorpur, Birganj. Oh, do, do, kha.